Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Siũngamĩte saa 7 kamũndĩlĩ, nĩna wĩkwatyo kwa mũsyaĩĩsya kana wendee na kwĩthĩwa na wa kwambĩlĩlya wa kwaĩla wa matukũ 20 mweinĩ wa thanthatũ mwaka nĩ 2022, na ĩndĩ nĩ ũthokya tũkavikĩe kũtambania ĩmwe nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ũla ũkwetewa ninyie Veronica Syũmbua. Ndikĩwe kana no tũkwatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook ta Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Ũtũmani mũkuvĩ no tũtũmĩe kwa namba ya 23915. Nĩna wĩkwatyo kana nĩtũkũtambania ĩmwe nginya mũthya wa maũvoo maitũ. Atongoi kĩvathũkany'o nĩmaendee na kwĩkaĩla silikalĩ ĩtheesye ngalama ya mĩkalĩle ĩla yĩendee na ũsonzoma mwene nthĩ wa ũkwati mũnini, na mũno Ũkambanĩ. Kwa oyu mĩtũkĩ, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ndaneena na ene nthĩ ũmbanonĩ wa Mavoko. Nĩwathanie kana ethĩwa ndoto ya Raila Amolo Odinga ya kwĩthĩwa mũsumbĩ ĩkavikĩĩa na kwĩanĩa, makatetheanĩsya vamwe kũtheesya mathooa ma syĩndũ sya vata kwa mwene nthĩ. Kalonzo eneenea kavinda kala mevikĩte kĩwanzanĩ kya Liberty Mũlolongo, Ũkamba wa Mavoko, ena atongoi angĩ ungu wa mwavulĩ wa kyama kya Wiper na ngwatanĩo ya Azimio la Umoja. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kĩwanzanĩ kya Liberty Mũlolongo, Ũkamba wa Masaku, atongoi kĩvathũkany'o ungu wa kyama kya Wiper matongoew'e nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka maitonyeleela. Vaa mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper ndaelesya kana vena vata mũnene wa silikalĩ kũthĩnĩkĩa ngalama nene ya mĩkalĩle ĩla yĩendee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ wa ũkwati mũnini, na mũno mũno isionĩ mbingĩ vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba na ila inakwatie mbua nini. Na sisi tunasema within the 100 days ni lazima bei ya unga irudi chini, ni lazima, kwa sababu maisha hayawezi kuendelea namna hii. Ama mwasemaje? Yaani watu hawawezi kuendelea namna hii, haiwezekani. Hata kama ni mambo ya mafuta huko Ukraine na Russia, lakini kama sisi wa Kenya, lazima maisha, gharama ya maisha irudi chini. Ĩngĩ, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ndaelesya kana vakeethĩwa na mawalany'o maseo ungu wa ũtongoi wa Azimio, ethĩwa mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga akwoseleela ũsumbĩ wa nthĩ ĩno. Ndaelesya kana mĩsyĩ ĩla mbinyĩĩe ĩkeetha ndĩkwata mbesa kuma kwa silikalĩ. Wale ambao wana shida nyingi, I'm quite sure nambari itatolewa ya M-Pesa kwa jamii ambazo zinahitaji kila mwisho wa mwezi kutumiwa 6,000 shillings ndio wajimudu, kwa sababu hali ya umaskini imekuwa hali ya juu, maisha, gharama ya maisha imekuwa hali ya juu zaidi. Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ Mutula Kilonzo Junior, o ũndũ ũmwe na seneta wa vaa kauntinĩ ya Masaku Agnes Kavindu, ala kwa vamwe maelesya kana vakeethĩwa na mawalany'o maseo ma ũmina maũndũ ma ũlũsani, ala maweta kana nĩmo maendee na kwambatya ngalama ĩno ya mĩkalĩle. Noma! Oh, unafikiria huko kutakuwa na wezi? Eh? Unafikiria huko tutasukuma wa wheelbarrow? Nani anataka kusukuma wheelbarrow? Nani amekataa wheelbarrow? Bas. Wacheni niwaambie jamani, ile serikali ambayo inakuja ya Raila Amolo Odinga na Martha Karua na Kalonzo Musyoka, hiyo serikali itamaliza ufisadi wote Kenya, na haswa Machakos hapa kwetu itamaliza ufisadi. Gavana Wavinya na Senator Kavindu na Kasimbi na wale wengine, tutamaliza ufisadi hapa Machakos na tutafanya kazi, tutaleta maendeleo kwa wingi kabisa hapa Machakos. Nake mũteti wa kĩvĩla kya ũgavana vaa kauntinĩ ya Masaku, Wavinya Ndeti, ndatũngĩa mũvea nzama yĩ mwanya ya IEBC nũndũ wa ũmũnenga lingĩlĩa wa kũkitĩa kĩvĩla kyu na kũvyaĩa ĩtheka ĩkoani yĩla yĩnathekĩtwe mbee wa nzama ĩsu. Watu wa Mlolongo, leo mimi nimemwona Yesu mchana. Kesi yetu tumeshinda. Tumshukuru Mungu, si ndio? Mi sijui hao watu wananitafuta nini. Mimi nimesoma, niko na kila kitu. Watu wa Mlolongo tumefurahia. Tumefurahia kushinda kesi. Hebu nionyesheni kama tumefurahia. Wĩ ũmbano ũla wĩvikĩtwe nĩ atongoi kĩvathũkany'o ungu wa kyama kĩĩ kya Wiper, na ala metwaĩsye ndambũka ya ũmũkũnĩa maleve mũtongoi wa kyama kya ODM ungu wa mwavuli wa Azimio la Umoja. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mũlolongo, kauntinĩ ya Masakũ. Mũtetei wa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masakũ na kyama kya CCU, Nzioka Waita, nĩwakũlya atongoi na ateti ala mekũkitĩa ivĩla ivathũkany'o kauntinĩ ya Masakũ maumanwe na numangano na kũtwaĩsya ũteti ũtonya ũtethya mwene nthĩ. Waita ĩkomanĩte na makundi ma mwaitũ kuma wadinĩ ya Kyeleni Matũngũlũ, vala wasya kana ala mekũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana wa Masakũ ta manonaa ta ũtatonya kana ta wĩna ngũĩ, ĩndĩ ĩtina wa kwona atonya, mavikĩĩa kũmũsiasa na mavikĩĩa kũmũetee makaũ kĩla ĩvinda. Ĩndĩ aasya kana nĩwĩyũmbanĩtye kũũngama na etha akavikĩĩa ũkwata ũsindi wa kwĩthĩwa ngavana wa kaunti ya Masakũ, akavikĩĩa kũtongoesya andũ ma Masakũ ũndũ vaĩlĩte. Kosea kijana wake heshima, anatembea akinitusi kila mahali. Juzi alisema ati Waita anatoka Kasikeu. Muthama alizika baba yangu Mwanyani. Namwambia mzee, shame on you. Shame on you, Johnston Muthama. Wewe ulikuwa rafiki ya baba yangu, wewe rika yake mlimzika, wewe unajua jamii yangu inatoka wapi. Na sitakubembeleza, nimekuheshimu mpaka sasa. Ukiamua unataka kuvurutana na kijana na umebeba trakta mzee, tutasukumana mpaka debe, si ndio? Heshimu, lakini asinijaribu, si ndio? Mimi nimeambia hawa watu, sababu tumekimbizana na wao tangu February. Walikuwa wanaona ati huyu kijana hawezani na kazi. Sasa wanakimbia kila mahali wakinifuata. Waita hii, Waita hii, Waita hii, Waita hii. Nawaambia hivi, wananchi ndio wataamua. Wananchi ndio wako na kura, si Waita. Mkinifuata mimi niko na kura yangu tu moja, si ndio? Waende wauze sera, sio matusi. Sasa nikirudi wanaanza kuniita Borana, Masai, sijui nini. Hai. Si ni aibu hiyo? Maneno ya kuchaguliwa viongozi mkatae kabisa. Kazi ya gavana haitaki mtu ambaye hana mpango. Inataka mtu ambaye ako na nia ya kuwafanyia wananchi wa hii eneo kazi. Kaunti sya Kĩsaũnĩ nĩsyawetwa kwĩthĩwa itiĩtwe ĩtina kĩ-maendeeo. Ndongoi ila syĩthĩĩtwe ũtongoinĩ siitũlwa mũtĩ kwa kwĩthĩwa itaete maũndũ matonya kũkĩlya ũkwati wa kaunti isu. Kwĩanana na mwandĩki mũvangĩthya kyamanĩ kya UDA na ũla ĩngĩ nĩ mũteti wa kĩvĩla kya ũyumbe sub-kauntinĩ ya Jomfi, kauntinĩ ya Mombasa, Karisa Nzai, nĩ kana ve na vata wa ndongoi kũsukumĩĩa syĩndũ sya ũtandĩthya ĩlembetanĩ yĩu kũthoow'a nthĩ sya nza vatanĩ wa kwaĩlya ũkwati. Angelina Musee ena maũvoo. Aineena kavindanĩ kala ekomanĩte na amwaitũ ala matwaĩsyaa ũtandĩthya wa mũnathi sub-kauntinĩ ya Jomvu, mwandĩki mũvangĩthya kyamanĩ kya UDA na mũteti wa kĩvĩla kya ũyumbe Jomvu, Karisa Nzai nĩwaweta kana lasilimali sya vaa kĩsũanĩ ta ũtandĩthya wa ũkĩ wa mũnathi nĩsyaĩlĩte ũnengwa ĩvuso yĩ mwanya nĩ kana amwaitũ aa mavikĩĩe kũtethya mĩsyĩ yoo. Aiweta kana mũnathi wĩyaĩlĩte kwoswa ta ũtandĩthya ũtaĩlĩte. Ni jambo la kushangaza kuona kwamba polisi mpaka sasa bado wanawahangaisha wamama hawa wauzaji wa mnazi. Hilo ni jambo la kuonesha kwamba hatuna umakini na pamoja na katiba na sheria za nchi yetu ya Kenya tunazoziweka. Masaa ndio tulisema, masaa ya kunywa pombe yaweze kuwekwa. Hatukusema polisi muwahangaishe wamama. Kama Mtiambai haujui, nataka ujue kwamba askari wetu wanahangaisha wamama wanaouza mnazi. Ni jambo la kushangaza. Ikiwa hiyo ndio cash crop yetu, kwa nini wahangaishwe? Ĩngĩ nĩwaelesya kana kaunti sya kĩsũanĩ nitiĩtwe ĩtina kĩ-maendeeo, aitũla mũtĩ ndongoi ila syĩthĩĩtwe ũtongoinĩ kwa kũlea kũlilya maũndũ ma kwaĩlya lasilimali sya kĩsũanĩ nĩ kana ivikĩe kwaĩlya ũkwati wa kĩsio kĩĩ. Viongozi ambao tuko nao wengi ambao wamekuwa katika kanda hizo za juu ama hizo nyanda za juu, ngazi za juu, hawajaweka maanani kusukuma msukumo wa kaunti kuhakikisha nao tunapata soko nje la kuuza bidhaa tulizo nazo. Nazi ni kazi kama kazi nyingine, Tunavyoona serikali inatilia maanani bidhaa zingine ndani ya hii nchi na inasahau wauzaji wa mnazi ndani ya Mombasa. Sijui ni sababu gani, lakini wauzaji wa mnazi si lazima liwe ni tembo. Mnazi una mambo mengi ambao watu watafaidika nao, lakini kwa upande wetu sisi tumesahaulika. Ndio maana sisi, serikali ya UDA ikiongozwa na Ruto, ambayo tumeamua tunatafuta wale wamama wauzaji mboga. Muuzaji mboga na mnazi, mwenye kuuza mnazi ni mtu mmoja vile vile. Ndo tuko huku mashinani, tumeamua kuja kukaa, kuwaelimisha, kuwaongoza, na tutaona ni jinsi gani tutakavyowafungulia sacco zao, waweze kujitegemea, wasikae wakidhalilishwa katika jamii hii yetu ya Nĩwaweta kana ve na vata wa kũmanthĩa rasilimali ta ii soko nthĩ sya nza, vata nĩ wa kwaĩlya ũtandĩthya ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ. Sisi ambao tunaomba kura wakati huu, tutakwenda kuomba, kuzungumzia ama kuwa na uhusiano na serikali kuu. Tukiwa na rais ambao ni rafiki yetu, ninaamini kwamba itakuwa kwangu ni rahisi kuhakikisha kuleta mswada huu upitishwe na tuweze kuanza kuwasaidia wakaaji wa mkoa wa Pwani. O na ũu wĩ vo, amwaitũ ala matwaĩsyaa viasala wa kũta mũnathi nĩmaelesya mathĩna ala mamekũmbĩlaa. Huwa tukienda kuchukua mnazi, tunashikwa, tunakimbizwa na nini, na gari za polisi mpaka sasa. Ndio sasa tunataka serikali itupe mwelekeo, watutetee ili huu mnazi uwe huru. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũsyaĩĩsya, nĩtũũkwata ũthũmũo mũnini, na ĩndĩ ĩtina wa ũu nĩngwĩtha ndĩsyokethya ĩngĩ na maũvoo angĩ. Ndũkathi vaasa. Ithyĩ Akamba nĩtwendete mũno kwĩkĩa ngũa sya kĩthuma, kũseũvya syĩndũ sitũ na kĩthuma. Yu wambĩĩa ũnyw'a mĩtĩ, ndũkanyw'e ndawa. Na ũkilĩ waitava kana, ũkethĩa kana kaitũka myei 6, kayuma. Aya, kesa uma, kaikw'a. Yu nĩw'o masũanĩaa maende maka seek for that reason. Nĩ kyaũ kĩtumi? Na ĩndĩ, aitwa mũndũ ayũka, aithambya mũsyĩ. Nĩkyo kĩtawa kĩthangona, aithambya mũsyĩ ũsu. Na syĩndũ ila ũthambasya syo tisyo ngũmũtavya, ndiũmũtavya mwasyenda. Kĩĩ kĩtawa kĩkuu. Wew'a nathingitha ngyũu, no wasye nĩ kũthingithanga na nĩ kĩseo. Ĩĩ, o na wasisya, nĩkĩtũmĩkaa kwa nzĩa mbingĩ. Akamba maitũ nĩmendete kũtũmĩa ikuu mũno. Syatũmĩkaa na nzĩa mbingĩ. Nĩwĩthĩaa kĩkuu nĩkĩtũmĩkaa kwĩkĩa nzovi, kĩkatũmĩka kwĩkĩa yĩia, kĩkatũmĩka kwĩkĩa lĩu. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Na naũthokya tũendany'e ĩmwe tũminĩe kĩlungu kĩla kĩtialĩte nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya ũiiti. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Na hypertension ĩna no stress, just relax. Na ũikoma masaa 6, masaa 8, masaa 10 ũkomete. Na yu nĩũkũlya ĩ, nĩ kenda yu ũmanye kana mũndũ amanye kana ena kansa ya nondo, no nginya wĩse kwĩw'a ĩkalĩ yu? Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Alo, kaĩ ngosa simũ yaku eka na haraka wĩmbo ũsembete mũno. Atwĩkie ona mũndũ akwata mbesa ndesa ũya malĩ nesa nĩ ũtinde wa ũkũnĩwa simũ. Ye, ndwekeneye mbesa. Na nĩngĩ yo kĩla kĩvonya ũthũku ũla ĩvo kava ũkaĩsoo mbesa nesa wĩvingĩe wĩ weka. Nũndũ atĩ nyamũ ii syaetie thĩna wakwata nĩ thĩna simũ nũkũnĩwe. Wakwata wĩĩwa mbesa ii ti sya mana ii ũũ nũnalikile kya malĩ. Owa, na nĩ malĩ yaku wĩkĩie vitii. Ĩndĩ kĩtai. Kĩtai vu mũsyĩ kwenyu kana ũtũinĩ, polio kw'o mũndũ wĩ kolona, mũndũ wakwa nĩwathela, ndambĩĩisye ũthemba, ndiamũtavisye, ndiamũtavisye, ndambĩĩie. Kana ũte simũ waku nyie ndũkambĩĩsye asyai, nakwa nĩnambĩĩisye. Kwata Skiza tune ya malĩ yaku. Tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600247 kwa 811. Ve na ũũ kũthĩnĩtye kwa ĩvinda yĩasa, Olive Health and Nutrition Clinics twĩ na ũsũngĩo waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta mũtambũko, thĩna wa malenyũ, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, mathĩna ma ĩvu na itau sya nda, kĩũngũĩa, mathĩna ma nzĩa sya ũsyai, thĩna wa kũema kũkwata mwana, kũthũwa nĩ syĩndũ kana allergy, mathĩna ma kĩkonde katĩ wa maũũ angĩ. Twĩ na kĩliniki mũsyĩnĩ wa Masakũ, Kitui, Matuu, Mombasa, Thika, Meru na isio ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee nthĩnĩ wa kĩliniki kya Olive Health and Nutrition Clinics, kana ũneene na Doctor Mwangi kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0714366766. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendee na kũtambany'a ĩmwe. Coastal Regional Commissioner John Elugata, ũla nĩ wa Kĩsũanĩ, nĩwakũlya ateti onthe vamwe na ene nthĩ mathingĩlĩĩle mũuo ĩvindanĩ twelekelete ũsakũaninĩ mũnene. Aineena, nĩwaweta kana ateti ta maĩle kwia ũtee ndeto sya nzeano na maitavya mwene nthĩ ũndũ mekũalyũla thayũ woo kĩla mũthenya. Sisi tunaomba wanasiasa wafanye kampeni zao mchana, mchana peupe, kulingana na, you know, sheria inavyosema. Tunataka wanasiasa wafanye mikutano kulingana na sheria, wafanye mikutano yao kuanzia saa 12 ya asubuhi hadi saa 12 jioni. Lakini usiku hatutakubali, kwa sababu tumeona hiyo itaongeza uhasama, itaongeza wasiwasi, itaongeza kutokuwa na usalama, itaongeza ujambazi. Kwa sababu tunasikia watu wanasema wanafanya house to house, lakini wafanye mchana basi house to house. Lakini house to house usiku haitakuwa vyema, kwa sababu itabidi asindikizwe na watu wengi huyu mwanasiasa. Hawezi kwenda peke yake, lazima asindikizwe na vijana wengi. Sasa hatuwezi kutofautisha wale waharamia ni kina nani, maharamia ni kina nani, na wale genuine supporters wa huyu kiongozi ni kina nani. So tungependa sana hiyo, na pia tungewaomba wenye magari ya uchukuzi kama matatus na mabasi wasibandike posters zao, kwa sababu kukiwa na uhasama, mwananchi anayesafiri hana hata, you know, hana habari kuhusiana na siasa zinavyoendelea, atachukuliwa vibaya. You know, you are forcing a member of the public to suffer pressure of politics when somebody was just traveling. So kama ni, you know, kama ni gari ambalo linaenda kwa campaign, lifanye campaign, lakini matatu ama tuktuk inayobeba abiria, sasa mwenyewe atapata hasara, kwa sababu kuna watu watakataa kuingia hapa, wengine watakataa hapa. Kukiwa na msongamano barabarani, anazomewa mtu, anafanyiwa nini. So tungependelea kwamba transport iwe generally neutral. O ũndũ mĩthenya ĩendee na ũsonga, now'o matukũ ma ũsakũani mũnene maendee na ũthengeea. Ateti mayoneka meovete kavyũ ũkũlĩ kũthuthya ene nthĩ kũmakũnĩa kura ũsakũaninĩ mũnene ũla ũkĩte wa mweinĩ wa nyanya matukũ 9. Na nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, twĩkunĩkĩla maũndũ ma ũteti, tũilikana kana vatialĩte mĩthenya 49 ũsakũani ũsu ũvikĩĩe na kũtwaĩw'a. Benjamin Mwaka nũkũtũlivotia. Ngwatanĩo ya kĩũteti ya Kenya Kwanza na asindani moo ma vakuvĩ Azimio One Kenya kyumwanĩ kĩĩ nĩmakwatanie kaka vate tei. Raila Odinga na masamba make maitindĩla ũkamba wa Masakũ, Makueni na Kitui. Yĩ ĩvinda ya mbee kwa Kalonzo wa Musyoka kũkwata moko Raila Odinga ndumonĩ na syandanĩ sya ũkamba syumwa mbũthũ ĩtina wa kũmba ũtee ivathũkany'o syoo na kũsyokeanĩa ĩngĩ. Ĩla mũnonie Kalonzo makwatana ĩngĩ na Raila, Ĩsavu ya kũsinda nĩnaneie. Na nenda none kaĩ mũmbũnga mũkono kwa kũsapoti Raila ĩngĩ. Na kĩla nĩnenda nĩ mbaĩ, nĩ kũsũvĩa mbaĩ. Kalonzo mwenyewe nĩ kamũndũ hivi hivi. Nĩ nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ vala Raila ũmĩtũmĩie kũelesya Akamba mwanya woo nthĩnĩ wa silikalĩ ya Azimio, ũte na mwanya wa minista mũnene ũla wathĩtwe mũtongoi wa Wiper Kalonzo wa Musyoka na myanya ĩngĩ ya maminista. Raila nũnathanie kwĩkĩĩthya mawĩkalo ma nyamũ sya kĩthekanĩ mĩtitũnĩ ĩla ĩ Makueni makaĩlw'a kũvetanga mĩisyo andũnĩ, kwaĩlya mũuo kwĩsĩla kũseũvya kambi ya ita kũya Kitui, kũthĩnĩkĩa thĩna wa kĩw'ũ kwa kũkalĩĩla kũminũkĩlw'a kwa silanga wa Thwake Makueni, kũnyaĩĩkya kĩw'ũ mĩsyĩnĩ kuma silanganĩ wa Masinga kũya Masakũ, kwaka na kwaĩlya malelũ ma Ũkamba, katĩ wa syĩndũ ingĩ kauta nĩ imwe ila ũnathie mbaĩ ya Mũkamba. Ukiona Kalonzo akiwa hapa, Ngilu akiwa hapa, Kibwana akiwa hapa, story ya Ukambani kwi. Rais wa tano wa Kenya anaitwa nani? Raila Amolo. Raila Amolo. Upande wake wa kulia, Martha Wangare. Upande wake wa kushoto, Doctor Stephen Kalonzo. Mmoja ni senior counsel, mwingine ni senior counsel. Wewe unaona hiyo serikali kuna mtu ataiba? Nĩ ũtetinĩ ũũ vala ngavana wa Kitui Mwandu Charity Kaluki Ngilu umĩĩie masemba ma ũngavana wa Kitui ũnyuvaninĩ ũũ ũkĩte, ĩtina wa Azimio kũmwilĩĩla moko mũkitĩi wa Wiper, ngavana wa mbee wa kaũntĩ ĩsu ya Kitui Julius Makau Malombe. Nake Ngilu aathwa mwanya wa minista silikalĩnĩ ya Azimio. Naona hapa nyinyi vile mmeamua, Mama Ngilu mtapeleka Nairobi. Alafu Malombe hapa sasa. Hello? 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 Kenya Kwanza. Vijana. Kenya Kwanza. Ona kũtw'ĩka asindani moo Kenya Kwanza, mũtongoi woo mũnini wa President Doctor William Ruto ndanevika Ũkamba kyumwanĩ kĩĩ, ũvonge ũmwe woo ũtongoew'e nĩ ngavana wa Masakũ Daktari Alfred Mutua na spika wa mbunge ya katĩ Justin Muturi nĩwĩsĩlile Masakũ, Makueni na Kitui kũkaa kĩla kyonthe kĩnavandiwe nĩ Azimio Ũkamba. Ũtetinĩ woo nĩmakũnie ivĩnda kauta ũteti wa Azimio Ũkamba maiweta Akamba nĩmoovie kula ya Ruto kuma tene. Tunataka tumuulize Kalonzo, tukiwa Kabati, baba yetu, tunakuelewa na tunakuheshimu kama kiongozi, lakini mahali unatusukuma pale, tunataka kukuambia, unatusukuma kwa Raila mpaka lini? Na sisi kama Wakamba tumemkataa. Kumpigia huyu mzee wetu wa kitendawili, kupigia Azimio, hakuna jambo litabadilika. Itakuwa ni wale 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 watu wamekuwa kwa serikali wakiendelea kuwa kwa serikali. Sisi tunataka mabadiliko, tuanzie hapa chini ndio upate hafla yako. Na wale wanadanganya kama Raila vile anasema atapeana shilingi 6,000, mimi nakwambia Raila, wewe na Uhuru ni washirika wawili. Wacha kungojea mpaka uingie kwa kiti. Ambia Uhuru atoe shilingi 6,000 mwezi huu, hao wananchi wapate. Wacha kuwapeleka mpaka huko. Ngavana Mutua ethĩĩtwe aitũlwa mũtĩ nĩ atongoi ma Azimio ala meũweta aendie Kenya Kwanza e weka, ĩtina wa amwe ma anyanya make na ateti kũtiwa ĩtalũnĩ ya Azimio kũka kũvikĩĩa ũmũnthĩ. Na sisi wale ambao tunaomba viti katika chama cha Maendeleo Chapchap, tunaunga mkono baba awe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Kĩla nĩsĩ, ala me ngalĩkonĩ ma Chapchap, me ngalĩko ĩya, mekĩa candidates maitũ ala ma UDA me namo katika ground. Mũnini wa President Doctor William Ruto kyumwanĩ kĩĩ eĩ na mbũmbano nene kũya Kisii, Kiambu na Narok, vala ũtũmĩie mbũmbano ĩĩ kũĩkĩĩthĩsya aatĩĩi make kana savalĩ yake ya State House nĩ ndĩthĩkie kũmundya. Nake Raila Odinga auma Ũkamba eĩ kũya Kĩĩmanĩ, vala ĩyoo eĩ Meru, na ũĩkĩĩthĩsya aatĩĩi make kana savalĩ ĩĩ Azimio ĩkosa ũsumbĩ na savalĩ ya mbee ya kula sya ũsumbĩ. Mĩthenya yonthe ĩla ĩtialĩte oyu no kana kula ivikĩe na ũkũnwa ne 50 yoka. Ati ndani ya miezi 6 kila mtoto anakuwa na laptop katika shule. Sasa ni miaka ni 12. Wale watoto wanamaliza form 4. Sasa inakuwa inatakikana wawe dijitali. Sasa wakimaliza form 4 unawapatia wheelbarrow. Je, hiyo ni ungwana hiyo? Hiyo ni ungwana? Ahadi ya tangatanga ni kama kunyamba kwa punda. Ati wanajaribu kutusomea ati tumuheshimu Rais Uhuru Kenyatta. Mimi nataka niulize Bwana Kitendawili na Martha Karua, nyinyi mlikuwa wapi wakati sisi tulimpigia kura Uhuru Kenyatta? Mulikuwa wapi? Wacha utapeli. Mnajifanya saa hizi ati mnapenda Uhuru Kenyatta. Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anahitaji watu wa kusimama na yeye na kumpigia kura, nyinyi mlimpinga, nyinyi mlimwanzishia kesi, mlikuwa mnamtaka kumpeleka Hague. Saa hii mnajifanya ati nyinyi ni marafiki wa Uhuru Kenyatta. Shame on you. Bure kabisa. Ni kweli ama si kweli? Hawa ni matapeli wa mwisho. Bure kabisa. Ndilivoti ya ĩkũmbĩ ya siasa kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo teekĩa ndono nthĩnĩ wa vilingi witũ wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ndikwendee ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila syatela, twĩkomana ũnĩ kĩoko nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka. Kwa oyu, tiwa nesa.